דער ווארט סיפור יציאת מצרים שטאמט פון דעם געווענליך פון דעם פועל ספר, ספר, יא, און פון דעם פועל ספר איז געווארן א שם העצם איז געווארן סיפור, און ס'איז אויך געווארן א שם העצם ספר, ספר, אין העברעיש. וואס הייסט ספר? ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. ספר אין העברעיש מיינט ערשטנס פשוט א שרייבער, וואס מ'רופט אין ענגליש א סקרייב, scribe, נאט א רייטער, באט א סקרייב. אין מאדערנעם העברעיש איז ספר אויך א וואס מ'רופט אין ענגליש א רייטער, א שריפטשטעלער, אבער מיינט פשוט א סקרייב וואס מ'רופט אין ענגליש ספר. למשל ספרי הדיינים, ספר המלך, ברוך הספר, סקרייבס. אמר לספר כתוב עד שיאמר לספר כתוב, ולעדים חתמו, היה עובר בשוק ושמע קול סופרים מקרים ואומרים איש פלוני מגרש אשה פלונית, אזוי ווייטער. ספר אין העברעיש אויך, ספעציעל אין אונזער תלמודישער ליטעראטור, איז ספר אויך א תלמיד חכם. אינטערעסאנטע זאך. מדברי סופרים מיינט מען דאך דברי סופרים צריכים חיזוק, מלמד תינוקות והספר מלמד כדרכו, שניים שהיו אוכלים אחד סופר ואחד בור, ס'איז דער סופר קען בענטשן און דער בור קען נישט, איז דער סופר מוציא דעם בור, איז ספר אין העברעיש. איז געווארן זיך אנטוויקלט ספר אויף א תלמיד חכם. ווייזט אויס אזוי אז אין העברעיש האט מען פארשטאנען אז דער תלמיד חכם דארף קענען שרייבן. איי מין, אריגינעל איז דאך ספר א וואס קען שרייבן. דאס איז דאך שוין מען זאגט אן אפגעלייטערטער ווארט, איי מין, אדער א באדייטונג, אן אפגעלייטעטע באדייטונג פון שרייבן. ווייל ס'איז א תלמיד חכם האט שטענדיג געקענט שרייבן, און וויבאלד אז מ'האט געזען אז מ'האט געזען אז א איד קען שרייבן די מלאכת הכתיבה, איז ממילא האט מען אים אנגענומען פאר א תלמיד חכם. פאר דערפאר זענען געבליבן ביי אונז די חכמי תורה שבעל פה, די מעתיקי השמועה ווי דער רמב"ם רופט זיי, ווערן זיי אנגערופן סופרים, מדברי סופרים. שטענדיג דער קאנטראסט איז דברי תורה. און דברי סופרים ווייזט אויס נאך עפעס, אז אין דעם באגריף פון סיפור, פון סיפור, מיינט מען נישט דווקא דערציילן מינדליך, מינדליך דערציילן, נאר אויך פון שריפטליך דערציילן, וויבאלד אז סיפור פון ספר און סופר אויך, סופר הייסט א סקרייב, א שרייבער. איז סיפור מיינט ניט דווקא בעל פה, נאר מיינט אויך בכתב. למשל דאס ווארט ספר, ספר, וכתב בספר את האלות האלה, אדער נאך כתוב זאת זכרון בספר, וכתב על ספר את משנה התורה הזאת, איז אין חזל ספר נעמט זיך אויך פון ספר, סיפור און ספר. איז אין העברעיש זעט מען א מערקווירדיגע זאך, איז שרייבן און דערציילן און דער און דער בוך האט איין בעדייטונג, האט א אידענטישע בעדייטונג אין העברעיש, וויילע מיר ווייסן אין דער גמרא, אין די גמרא דריקט זיך אויס אסאך מאל, מגילת אסתר האט צוויי זאכן, נקרא איגרת, את דברי איגרת הזאת, און אויך נקרא ספר, ונכתב בספר. איז למשל ביי איגרת איז חסרות ויתירות זענען כשר, אז ניט אזוי ריכטיג, איגרת איז רעכט גארניט על קלף אויך, כתבה איגרת פסולה האט מען ביי מזוזה, און לערנט רש"י, לערנט תוס' מער אז מ'האט ניט געשריבן על קלף. איגרת אומעטום אין דער גמרא הייסט אז דער סיפור וואס מ'האט געשריבן איז ניט גענוי פארשריבן און ניט ריכטיג פארשריבן. און מ'האט נישט מדקדק געווען אינעם סיפור המעשה, און ניט קיין חסרות ויתירות, מ'איז ניט געווען עקזאקט, מ'איז ניט געווען 100% ריכטיג. אבער וואו עס שטייט ספר, איז דאן טאר ניט זיין קיין איין יוד א איבעריקער, טאר ניט פעלן קיין איין אות, און עס טאר ניט פעלן קיין איין נקודה, און נאך עפעס, און ספר הייסט קלף אין העברעאיש. כל מקום שנאמר ספר, אזוי איז די הלכה, אינו אלא על הגוויל על הקלף, או על הדוכסוסטוס, אויב מען שרייבט מען שרייבט על נייר הייסט עס איגרת, ווייל א ספר האט נאך עפעס, ניט נאר עקזאקט שרייבן, ריכטיג שרייבן, פינקטליך זיין, אביעקטיוו זיין, נאר ספר הייסט אויך א זאך וואס שטייט לקיימא, מען שרייבט פאר דורות, פאר דורות שפעטער. וכתוב בספר וחתום והעד עדים ושמת בכלי חרס למען יעמדו ימים רבים. די אויפגאבע פון ספר איז צו ווערן א געשיכטליכע געשעעניש, א דאקומענט פון הווה און ווייטן עתיד אויף שטענדיג. אין ספר שטייט א זאך וואס מען דערציילט, ס'ניט נאר א מעשה לשעה, נאר ס'א מעשה לדורות אויף שטענדיג. כתוב זאת זכרון בספר. ושמת באזני יהושע כי מחה אמחה זכר עמלק מלחמה לה' בעמלק מדור דור, איז דור דור מיט ספר זענען פאראלעלע באגריפן. אינטערעסאנט איז א מערקווירדיגע זאך אז חזל האלטן, און ס'איז א געוואלדיגער מאטיוו אין קבלה, אז בריאת העולם ביים רבונו של עולם איז געווען גאר כתיבה, דער רבונו של עולם האט גאר געשריבן. ערשטנס, צו סיי ביי מתן תורה שטייט אז דער רבונו של עולם האט געשריבן, ויכתב את עשרת הדברים, כתובים באצבע אלקים, און סיי ביי בריאת העולם זאגט דער ספר יצירה, אנפאנג ספר יצירה, בשלושים ושתיים נתיבות תלויות חכמה, איר ווייסט דאך, בעשר ספירות בלי מע, ובשלושה ספרים בספור וסיפור וספר, ס'דא פארשידענע גרסאות, ברא אלקים צבאות יושב הכרובים את עולמו, דער כוזרי רעדט שוין. וואו געפינען מיר אז דער רבונו של עולם האט געשריבן? מילא ביי מתן תורה זעען מיר וואו ער האט געשריבן, ער האט געשריבן די לוחות, אבער וואו געפינען מיר אז דער רבונו של עולם האט געשריבן ביי בריאת העולם? זאגט דער כוזרי, ווי קען ווי קען דער דער ספר יצירה זאגן בספור וסיפור וספר? זאגט ער אז דער סיפור איז דער ויאמר אלקים. גאט'ס ווארט מאמרו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז סיפור, און דאס איז דער ספר. סאו וואו איז דער בוך? וואס איז דער בוך וואו דעם רבונו של עולם'ס ווארט איז פארשריבן? דאס איז די גאנצע וועלט, דאס איז די גאנצע נאטור. דער ויאמר אלקים איז דער רצון פון רבונו של עולם וואס איז אריין אין דער נאטור און וואס און וואס טרייבט דעם נאטור פראצעס פון יעמאלט אן ביז היינט. א שטיין פאלט, די בלום בליט, די פייגעלע פליט, איי מין דער מענטש גייט, די שטערן דרייען זיך במסלולם, דאס אלץ רצונו של הקדוש ברוך הוא, און רצונו של הקדוש ברוך הוא האט זיך אויסגעקריצט אין דער נאטור. אין שטיין און אין זאמד, אין די טיידס פון ים און אין און אין די ביימער, אין דער ארגאנישער און אינארגאנישער נאטור. ס'איז אויסגעקריצט געווארן. דער ויאמר אלקים איז ניט פארפאלן געווארן יעמאלט. ניט נאר דער ויאמר אלקים איז געווען יעמאלט האט די נאטור געהערט דעם רבונו של עולם. די נאטור הערט דעם רבונו של עולם שטענדיג, ווייל ווען זי וואלט ניט געהערט דעם רבונו של עולם שטענדיג, וואלט די נאטור ניט געפאלגט איר מהלך. דאס אלץ רצונו של הקדוש ברוך הוא, און רצונו של הקדוש ברוך הוא האט זיך אויסגעקריצט אין דער נאטור. איר ווייסט דאך ווי דער בעל שם טוב טייטשט ודברך מלכנו אמת וקיים לעד, זאגט דער בעל שם טוב, דער דיבור פון רבונו של עולם ויאמר אלקים איז ניט פארשוואונדן מיטן ווינט יעמאלט אין די ששת ימי בראשית, נאר ער איז איצטער נאך די זעלבע רעאליטעט ווי ער איז געווען יעמאלט. און באמת איז חזל האבן זייער שטארק געהאלטן פון דעם קונץ פון שרייבן, מערקווירדיג געהאלטן פון קונץ פון שרייבן, חזל זאגן דאך אז א כתב והמכתב איז באשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות, און ערב שבת בין השמשות זענען באשאפן געווארן די גרעסטע וואונדער פון דער וועלט, זאכן וואס מען קען זיי ניט ערקלערן, דער צבת בצבת עשויה, דער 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 פי האתון, דער פי הארץ ביי קרחן, וואונדער וואס די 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 לאגיק קען זיי גארניט ערקלערן. און חזל האבן געזעהן אין די מעגליכקייט פון מענטשן אויפצושרייבן א זאך און לאזן דאס לדורות אז איר זאלט קענען לייענען מיט טויזענט יארן שפעטער, זיך פארטיפן אין די געדאנקען פון א מענטשן וואס האט געלעבט מיט אזויפיל דורות פאר מיר, און דורכ'ן פארטיפן זיך אין די געדאנקען פון מענטשן זאל זיך קענען אידענטיפיצירן מיט אים, איך זאל זיין נאנט צו אים, אז מיר לייענען די תורה זענען דאך איך ניט נאר לייען מיר א תורה וואס איז געגעבן געווארן מיט טויזענטער יארן צוריק, מיר זענען דאך נאנט, מיר זענען דאך נאנט צו די אבות, מיר זענען דאך אט נאנט צו משה רבינו, מיר זענען דאך נאנט, איך ווייס אז א אינגל אין חדר. אלס קינד מיט יארן צוריק געדענק איך האב איך געלערנט חומש, דאס איז די צרה אין אמעריקע, מען לערנט חומש, מען לערנט בייבל סטאריס אין אמעריקע, איך איך אז ס'איז געגאנגען מכירת יוסף בין איך געווען דערביי, איר מיינט איך בין נישט געווען דערביי דארטן? איך געווענליך האב איך געהאלטן מיט יוסף, איך האב נישט געהאלטן מיט די ברידער, אבער איך האב אויסגעקלאגט מיינע אויגן אויף מכירת יוסף, וואס רעדט איר? און כמה צרות אויך, איך פלעג שוין דערגיין צו צו, איך האב די מעשה שוין געוואוסט הין און צוריק פופציג מאל, נאר איך פלעג דערגיין ווי יוסף איז ארויס פון פון תפיסה און פרעה האט אים געזאגט בלעדי לא ירום איש את ידו ואת רגלו, פלעג איך פשוט אפציען מיין אטעם, פלעגט ווערן לייכטער אויפן הארצן, און בשעת מען פלעגט לערנען לך לך מיט אונז קינדער, און מייסטנס פלעגט מען לערנען לך לך אין חשוון, ס'איז געווען התחלת הזמן, ווייסט איר, אין חשוון די קליינע שטעטלעך פלעגט גיסן דער רעגן, אין דעם קאנטינענטאלן קלימאט, ווייסט איר דאך, איז זייער א שווערער הערבסט, דער פאל איז זייער א שווערער, איז פלעגט גיסן א רעגן, און די גאסן זענען געווען בלאטיג, און ס'איז געווען אזוי אזוי מוטנע, אזוי אומעטיג אויפן הארצן. איז יעמאלט פלעגן מיר זיך פארשטעלן דעם לך לך פון אברהמען גיין אין די גרויסע בלאטעס אין גרויסן זומפ, און מיר פלעגן מיטגיין מיט אברהמען, מיר פלעגן, מיר פלעגן מיטגיין מיט אברהמען, מיר פלעגן מיטגיין מיט אברהמען, ס'איז עפעס מיר, עפעס אברהם איז געווען ביי אונז עפעס א ארכעאלאגישע געשטאלט פון טויזנטער יארן, מיר האבן עס מיטגעלעבט מיט אברהמען, און די עקידה מיטגעלעבט, און שרה'ס טויט, מיט די ברכות, אט וויפיל האט אונז געקלאפט די הארץ. אז אז טאמער זאל עשו אריינכאפן זיך אביסל פריער און אז פלעגן איבערלייענען פסוק ויהי כאשר יצא יצא יעקב, קיצור אז עשו איז געקומען פלעגן מיר אפציען דעם אטעם און איז געכאפט געווארן מיט מיט א הייסע טאט, פארשטייט? דאס איז דאך א קונץ פון א כתב והמכתב, א מערקווירדיגע זאך, א מענטש קען אריבערשפאנען דורות, אריבערשפאנען דורות! היינט למשל אין דער וועלט, אין דער וועלט איז דאך היינט אזוי, איז דאך ניט נאר א מענטש קען קיין דורות ניט אריבערשפאנען, ער קען דאך קיין צען יאר ניט אריבערשפאנען. ער קען דאך אפילו דעם טאטן ניט פארשטיין זיינעם, צווישן אים מיטן טאטן ליגט דאך שוין אזא תהום וואס ער קען עס ניט אריבערשפאנען, ער קען דאך שוין דעם לך לך ניט מאכן מיטן טאטן, אבער מיר, מיר האבן דאך געקענט מיטמאכן דעם לך לך מיט טויזנטער יארן צוריק, דורות האבן מיר דאך אריבערגעשפאנט, דורות! דאס איז געווען דער קונץ פון א כתב והמכתב, עס ווערט פאראייביגט, עס ווערט פאראייביגט עפעס וואס איז אזוי פארגענגליך. אבער א כתב והמכתב, רבותי, א כתב והמכתב דארף מען פארשטיין אביסעלע טיפער, דאס מיינט ניט נאר שרייבן אויף פאפיר, ס'דא א גרויס א גרעסערע ארבעט ווי שרייבן אויף פאפיר, און אויב איר מיינט אז דעם אט די גאנצע אטמאספערע און קלימאט וואס פלעגט געשאפן ווערן ביי אונז בשעת מיר פלעגן לערנען חומש, אדער בשעת מיר פלעגן לערנען אמר רבי יוחנן ערב תשעה באב אדער אדער שבת חזון דארטן על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים די גאנצע מעשות פון חורבן אדער בשעת מיר פלעגן לערנען אלע אנדערע געשיכטן פון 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 תנך אדער פון פון דעם מדרש איז עס ניט אזוי געווען די פאפיר מיט די אותיות ס'איז דא די פאפיר מיט די אותיות זענען היינט אויך צוגענגליך. א מאדערנער איד קען היינט אויך געפינען פאפיר און אותיות דער זעלבער חומש, דער חומש האט זיך ניט געענדערט, די זעלבע רש"י, די רש"י האט זיך אויך ניט געענדערט, פארקערט מ'האט נאך איבערזעצט דאס אין ענגליש און ס'איז נאך לייכטער מיט נקודות, מיט אלץ, מיר האבן דאס גארניט געהאט אזוי לייכט, און פון דעסטוועגן פעלט די אטמאספערע, פעלט דאס קלימאט, ווייל דער הויפט קונץ פון א ספר, דער גרעסטער ספר איז, איז ניט וואס ער שרייבט אויף פאפיר מיט פארמעט, אז מען שרייבט אויף פאפיר מיט פארמעט איז א קונץ, געווענליך. טו בי א סקרייב איז א קונץ. דער גרעסטער ספר איז וואס קען נעמען לעבעדיגע מענטשן און שרייבן אויף זיי. איבערגעבן עפעס א לעבעדיגע תורה. איך האלט דאך ס'איז דא ביי אונז צוויי תורות, א תורה שבכתב און א תורה שבעל פה. די תורה שבכתב איז דער גרעסטער קונץ ליגט אין תורה שבעל פה. מיר האבן איבערגעגעבן ניט נאר טויטע פארגאמענט מיט אותיות פארשריבן, נאר מיר האבן איבערגעגעבן א לעבעדיגע וועלט. א לעבעדיגע וועלט, אט די נאנטקייט אונזערען צו א רבי עקיבא'ן, צו א צו א צו א צו צו א ווילנער גאון, צו א רמב"ם, צו רבי יוחנן בן זכאי, צום חורבן, צו גאולת מצרים, דאך בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, ווי קען מען עס זאגן אויף א אויף א געשעעניש וואס איז געשען מיט מיט 3500 יאר צוריק אומגעפער, ווי קען מען זאגן דאס איז ניט די תורה שבכתב אליין, ס'איז די תורה שבעל פה, די תורה שבעל פה פירט אונז אויף מיט די דורות צוזאמען. און דאס ליגט אויך סופרים, פאר דערפאר ווער הייסט א סופר באמת? א סופר הייסט די סופרים הייסן ניט די וואס האבן געשריבן די תורה שבכתב, די אמת'ע סופרים זאגט דער רמב"ם והמה מעתיקי השמועה, מעתיקי השמועה, די וואס האבן איבערליפערט די איבערליפערט די הלכות, די וואס האבן געלערנט איינע די אנדערע איינע די אנדערע, וואס האבן געשריבן, ניט ניט אויף פארמעט. נאר געשריבן אויף אין יענעמ'ס נשמות און אויף יענעמ'ס הערצער, דאס דאס איז דער שענסטער כתב המכתב, דאס איז א מערקווירדיגע זאך. למשל, למשל חסידים, חסידים דער בעל שם טוב האט זייער ווייניג געשריבן, פון בעל שם טוב ניטא קיין איין אות וואס ער האט געשריבן, זיינע תלמידים האבן געשריבן פאר אים, אבער ער אליין האט גארנישט נישט געשריבן, מען ווייסט גארנישט צו ער האט אפילו געקענט שרייבן דער בעל שם טוב. אבער איר וועט מיר זאגן אז דער בעל שם טוב איז נישט געווען קיין גרויסער סופר? ער איז געווען א גרעסערער סופר פאר אלע סקרייבס צוזאמענגענומען, ווייל דער בעל שם טוב האט געוויזן איין קונץ, ער האט געשאפן תלמידים, יעדער תלמיד איז געווען א סופר פון אים, ער האט געשאפן תלמידים וואס האבן איבערגעגעבן די תורה, איבערגעגעבן די תורה און פארשפרייט איר בכל תפוצות ישראל, און אזוי ביי יעדער אדם גדול. ווען חזל זאגן אז בשעת משה איז געשטארבן איז ארויסגעגאנגען א בת קול און געזאגט אז מת משה ספרא רבא דישראל, איז דאך דער גרעסטער טיטל אויף משה'ן געווען ספרא רבא דישראל, איז וואס וואס איז דער קונץ ווייל ער האט געשריבן ווייל ער איז געווען א סופר האט געשריבן א ספר תורה משה? ס'איז געווען א ספר אזהרה זאגט דער רמב"ם וואס משה האט געשריבן, יא ריכטיג, ספר תורה שכתב משה ויכתב משה את הדברים האלה, דאס איז דער קונץ? דאס קען דאך טון א איד היינט אויך, אין ירושלים זיצן סופרים און שרייבן אויך ספר תורות. אט דאס איז אט דאס איז משה'ס קונץ, דערפאר רופט מען ספרא רבא דישראל, ער האט געשריבן סתם. נו פארוואס ווערט משה אנגערופן ספרא רבא דישראל? ווייל משה האט ניט נאר געשריבן א ספר תורה, ער האט געשריבן עפעס אויף די הערצער ביים פאלק, שימה בפיהם, למען תהי' השירה הזאת לאות בבני ישראל, ער האט איבערגעגעבן עפעס און דאס עפעס האט זיך איינגעקריצט אין די נשמות און אין די הערצער, און איין דור האט איבערגעגעבן דעם אנדער דור, און יעדער דור איז געווען דער בוך, דער בוך פון דעם ערשטן דור, פונקט ווי די ויאמר אלקים איז ניט פארפאלן געגאנגען, נאר ויאמר אלקים איז געבליבן שטעקן אין דער נאטור, אט אזוי איז ויאמר משה את הדברים האלה, וידבר משה את הדברים האלה באזני קהל ישראל עד תומם, וידבר משה את דברי השירה הזאת באזני קהל ישראל עד תומם איז ניט פארלארן געגאנגען, נאך היינט איז עס נאך געשריבן מיט משה'ס כתב, כתב המכתב, דאס איז דער כח פון איבערגעבן א זאך אזוי לעבעדיג ווי איך אליין פיל איר. באמת איז מאדערנע מענטשן קענען דאס גארניט, זיי פארשטייען דאס גארניט, זיי באגרייפן דאס גארניט, די מעשה ווערט איינער גיט איבער דעם אנדערן א מעשה, א מנהג ווערט דאס אפגעווישט מיטן צווייטן, מיטן איבערליפערער, דאס איז נאר די כח האט געהאט די כנסת ישראל, מען האט איבערגעגעבן דינים, הלכות, ניט נאר הלכות, געשיכטן, געשטאלטן, פערזאנען, זענען נישט פארלארן געגאנגען און די צייט האט זיי ניט דערווייטערט פון אונז, מיר זענען געבליבן צוזאמען. און באמת רבותי, איז סיפור יציאת מצרים אויך די זאך אזוי. סיפור יציאת מצרים מיינט ניט סתם דערציילן א מעשה, איך האלט ניט סתם דערציילן א מעשה, עס מיינט עפעס מער ווי דערציילן א מעשה. אין דער והגדת לבנך שטייט מער, אז דער זון זאל ווערן דער ספר אויף וועלכן דער פאטער שרייבט. שרייבט דאס וואס ער וויל פארשרייבן אין זון. נישט דווקא פסח ביינאכט. סיפור יציאת מצרים ביי מיר סימבאליש איז עס א גרעסערע מצוה. דער בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים גייט אויף דער גאנצער תורה. בכל דור ודור חייב אדם לראות אז ער האט דורכגעמאכט די אלע די גאנצע אידישע געשיכטע. און דער פאטער פארשרייבט ביים זון אט דאס וואס ער ווייס. סיפור יציאת מצרים דארף בלייבן א בוך אויף שטענדיג. און באמת, און דאס איז דער גרעסטער קונץ ביי א פאטער, צו זיין א סופר און שאפן אין קינד א ספר און שאפן אין דעם קינד דעם ספר, דעם בוך וואס זאל פארשריבן ווערן, וואס דאס וואס ער ווייס זאל ניט אויסגעלאשן ווערן מיט זיין אוועקגיין פון דער וועלט. און איך וויל אייך עפעס זאגן, איר ווייסט וועלכער פאטער קען דאס שרייבן? איך האב געזען אסאך פאטערס, דאס ווענדט זיך ניט אין לומדות, איך וויל אייך זאגן, איך האב געזען לומדים פאטערס וואס די קונסט פון א כתב המכתב פארשטייען זיי ניט, פארשטייען זיי ניט. אסאך זאגאר האבן געלערנט מיט קינדער אויך, געלערנט מיט קינדער, אבער קיין סופרים זענען זיי ניט געווארן, דאס הייסט מען האט געלערנט, מען האט זיי עפעס אויסגעלערנט, אבער פארשריבן ביים זון איז עס ניט. אט ווי דער זון איז אוועק אין אן אנדער וועלט, ווי ער האט זיך אפגערוקט אביסל פון טאטן, איז דאס איז דאס געווען אויסגעמעקט געווארן, עס איז געווען מער ניט כתבה איגרת, עס איז געווען ווי א איגרת, אבער וכתוב בספר והעיד עדים וחתום למען יעמדו ימים רבים, דאס איז דער קונץ פון דעם ספר, משה'ס קונץ, די מעתיקי השמועה, איז אסאך פאטערס האבן עס ניט געקענט, דווקא גרויסע לומדים, איך קען גרויסע לומדים, איך קען גרויסע רבנים וואס האבן עס ניט געקענט, פון דער אנדער זייט קען איך עלטערן. דווקא פשוט'ע עלטערן, אן צופיל וויסן, אן צופיל ידיעות, אן צופיל לומדות, האבן געהאט אבער דעם קונץ פון א כתב והמכתב, פון ווערן א ספר, ניט שרייבן אויף פערגאמענטן, אויף פאפיר, ס'איז גארנישט ניט ווערט, נאר שרייבן אויף אויף א גייסט, שרייבן אין א נשמה, שרייבן אויף א הארץ, אויסקריצן עפעס, אויסקריצן, און זייער ויאמר איז געווען כביכול דער ויאמר אלקים, ודברך אמת וקיים לעד, עפעס געבליבן שטעקן ביים זון אין הארצן אויף אייביג, אוועק צענדליגער יארן אוועק פון פאטער, די היים איז געבליבן, דעם טאטנ'ס סדר איז געבליבן, דעם טאטנ'ס תשעה באב איז געבליבן, דעם טאטנ'ס שבת איז געבליבן, דעם טאטנ'ס יום כיפור איז געבליבן, דעם טאטנ'ס בענטשן די קינדער נאך צו דער הפסקת איז געבליבן, דעם טאטנ'ס מעביר סדרה זיין געבליבן, ס'איז עפעס געבליבן, ס'איז געווען וכתוב בספר וחתום והוד עדים למען יעמדו ימים רבים, עס איז געבליבן אויף שטענדיג, און איך האב געזען זין וואס זענען דורכגעוואנדערט נאך שבעה ימים מיט שבעה מדבריות, אבער דאס וואס דער פאטער האט געשריבן איז נישט געווען קיין איגרת, דאס איז געווען א ספר, דער קונץ פון א כתב והמכתב, ס'איז דער גרעסטער וואונדער אין נאטור, דאס איז דער ויאמר אלקים, ווי דער רבוש"ע האט באשאפן די וועלט, הספר והסיפור והספר. אין וואס ווענדט זיך דאס? כ'וועל זאגן, עס ווענדט זיך אין איין קוואליטעט אין פאטער. חז"ל זאגן אז עשרה שמות ישנם לנבואה, נבואה האט צען נעמען, זאגן חז"ל. מיר מחויב אויסצורעכענען אלע נעמען. איז די אלע נעמען, למשל חזון, נבואה, מאכט ניט אויס, מראה, דיבור, אבער צווישן די צען איז דא א מערקווירדיגער נאמען פאר נבואה וואס חז"ל רעדן, משא, מ' ס' א', משא דבר השם ביד מלאכיו, ס'איז אויך פון די צען סינאנימס פון נבואה. באמת משא אין העברעאיש איז ניט קיין נבואה, איז א לאסט. איש על אבידתו ואיש על משאו, לאבד ולמשא, רובץ תחת משאו, ואל תשא משא ביום השבת, כ'קען אנרעכענען אסאך פסוקים. אבער נבואה איז אויך אנגערופן געווארן משא, משא דבר השם. איז באמת זענען דא צוויי פשטים פארוואס נבואה הייבט זיך אן, ווערט זיך, ווערט אנגערופן משא. איין פשט דוכט זיך מיר שטאמט פון רבי יונה אבן ג'נח, פונעם אלטן מדקדק, איך געדענק ניט ריכטיג, אדער פון אים אדער פון רד"ק, איך בין ניט 100% זיכער, אז די נבואה הייסט משא פשוט ווייל דער נביא פלעגט רעדן פלעגט ער רעדן הויך, וישא קולו ויבך, און דערפאר הייסט דאס משא, מיט א הייכער שטימע. אבער מיר מיר געפעלט בעסער דעם רמב"ם'ס פשט, דער רמב"ם אין מורה נבוכים גיט אן אנדער פשט. דער רמב"ם זאגט נבואה איז א משא ווייל זי איז א לאסט, זי איז א פשוט'ע משא אויפן נביא. די וויזיע, דער חזון וואס דער נביא האט געזען, ער האט געזען עפעס, ער האט דערגאנגען עפעס א גרויסן אמת, ער ווייס עפעס וואס אנדערע ווייסן ניט. וואס איז א נביא? דער רבונו של עולם האט אים מגלה געווען עפעס וואס אנדערע ווייסן ניט, ער האט אים דערציילט עפעס א גרויסן אמת וואס קיינער ווייסט ניט, איז דער אמת דריקט אויף זיין באוואוסטזיין ווי א משא, ווי א גרויסע לאסט. אט די מראות אלקים וואס ער האט געזען, וואס האבן זיך אנטפלעקט צו אים, גיבן אים נישט קיין רו, ער קען דאס ניט האלטן א סוד פאר זיך אליין. ער מוז עקספלאדירן, ער מוז זיך טיילן מיט זיינע ערפארונגען מיט אנדערע, זיי דערציילן דעם גרויסן וואונדער, זיי זאלן זיך אויך, זאלן אויך וויסן דאס וואס ער ווייס. איר ווייסט דאך גאנץ גוט אז מיר ווייסן אמאל א סוד, ווייסט איר, קענען מיר ניט איינהאלטן דעם סוד, ווייסט איר גאנץ גוט, שפעציעל אז מען זאגט א אידן אז ס'איז א סוד, א סוד גמור, מען טאר קיינעם ניט דערציילן, איז ווי פילט דער איד דעם סוד, ווי פילט ער דעם סוד? ווי א משא, ווי א לאסט, הא? עס דריקט אים, ער קען דאס ניט טראגן, ער קען עס ניט אריבערטראגן, די אקסלען בייגן זיך אונטער, אונטער דעם סוד, ס'איז א משא, ס'איז א לאסט, עס דריקט אים, ער מוז, ער מוז זיך ענטלאסטן, ער מוז אראפווארפן די משא. אט ווי, אט ווי ענטלאסטעט ער זיך פון דער משא, ווי ווארפט ער די משא אראפ? דורך דעם וואס ער דערציילט אנדערע. איז דאס איז א מידה, א מידה נישט קיין עגונה, א מידה בלתי עגונה. אבער ווען עס קומט צו א גרויסן אמת וואס א איד ווייס, ווען עס קומט צו תורה וואס א איד ווייס, אדער צו אידעען וואס א איד ווייס, ווען עס קומט צו נבואה וואס א, איז דאן איז דארף א איד נישט קענען איינהאלטן דעם סוד, ער דארף אזוי ווערן אונטערדריקט אונטער דער משא אז ער מוז עס אויסזאגן אנדערע. משא דבר השם ביד מלאכי. אט דאס וואס ער האט געהערט פון רבונו של עולם איז געווען א לאסט אויף אים, און כל זמן ער האט עס נישט דערציילט האט ער נישט געקענט איינרוען. עס שפריצט ארויס פון אים די נבואה ספאנטאן, סטיכיש. דער דרוק איז צו שטארק. און דער רמב"ם זאגט אין מורה נבוכים, און די נאטור איז מחייב, איך איבערזעץ עס אין אידיש, און די נאטור איז מחייב, אז דער וואס האט געקראגן דעם שפע, דער רמב"ם רופט נבואה שפע, ער זאל עס דערציילן אנדערע מענטשן, צו זיי וועלן אים גלייבן אדער ניט, און אפילו אז ער שעדיגט זיך מיט זיין נבואה זאגן, איר ווייסט דאך אז מען זאגט דעם אמת אמאל איז קריגט מען זיך ניט קיין צופיל גוטע פריינט, עס איז דא אסאך וואס בילן. מיר געפינען נביאים וואס האבן געמאנט מענטשן בעסער צו ווערן, ביז וואנעט מען האט זיי דערהארגעט. די געטליכע נבואה האט זיי באוועגט און האט זיי ניט געלאזן רוען און גיט זיי ניט קיין שקט אויף קיין אופן, אפילו ווען גרויסע געפארן זענען פארבונדן. אז די שם אלקים ניבא, השם אלקים דיבר, מי לא ינבא, ווער קען דאס? און דערפאר זאגט דער רמב"ם, געפינען מיר ביי ירמיהו אז ווען די מורדים און די כופרים האבן אים אנגעהויבן צו באליידיגן, האט ער געוואלט באהאלטן זיין נבואה און ניט פראקלאמירן דעם אמת, וועלכן זיי האבן ניט געוואלט אקצעפטירן, און ער האט ניט געקאנט פארטראגן דאס שווייגן. אש בערת, ס'איז געווען ביי מיר ווי א פייער, עצור בעצמותי, ונלאיתי כלכל, איך בין פארמאטערט געווארן דאס דערשטיקן, ולא אוכל. קורץ, וואס שטייט דא? אז אויב כדי צו דערציילן אנדערע און צו דערציילן ריכטיג אלס א ספר, ניט אלס איגרת, פארשרייבן דאס אויף אייביג, דארף דער מענטש דאס וואס ער ווייס, דעם אמת, וועלכן אמת ער ווייס, פילן אלס משא, זאל אים דריקן, וואס הייסט דריקן? ניט ס'איז שווער צו טראגן, איבערגעבן אנדערע. איז אויב א איד, למשל א איד, מען קען דאך ניט זאגן אז א איד איז נישט קיין גוטער פריינט פון זיינע קינדער, יעדער איד איז א גוטער פריינט פון זיינע קינדער, און וואס טוט א אידישער פאטער ניט פאר זיינע קינדער? אלץ אין דער וועלט. געלט, זיך מוסר נפש, איך קען עלטערן אין אמעריקע וואס האבן געארבעט, געארבעט אכצן שעה א מעת לעת כדי דורכצופירן די קינדער דורך קאלעדזש אדער דורך מעדיקל סקול, פשוט מיט מסירת נפש ביז צו דער מדריגה פון סעלף פארניינונג, פשוט ביז צו דער מדריגה פון א קרבן. איז נו, און איז אויב א איד למשל ווייס, א איד וואס קומט פון א אידישע אטמאספערע, און ער ווייס ווי שבת איז שיין, און ער ווייס ווי פסח איז שיין, און ער ווייס ווי שיין איז תורה, און ווי שיין איז אז מען ווייס רבי עקיבא'ן, און ווי עס בארייכערט דעם געדאנק אז מען ווייס תנך מיט חומש, און ווי עס בארייכערט א מין דעם גייסט אז מען ווייס תורה שבעל פה. נו, איז עס מעגליך אז ער זאל דעם קינד נישט איבערגעבן, אויב ער וואלט עס געפילט אלס משא אז ער מוז זיך טיילן מיטן קינד דאס וואס ער האט? נאר פארוואס האט ער זיך נישט געטיילט, און אויב ער האט זיך געטיילט איז געווען קאלטערהייט, ווייל ער האט עס נישט געפילט אליין. כדי צו ווערן א ספר דארף מען אליין פילן די משא דבר השם, און ממילא דאס איז די מצוה פון והגדת לבנך ביום ההוא לאמר בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, א איד זאל קענען איבערגעבן דאס וואס ער האט דעם זון, ניט אלס איגרת נאר אלס ספר. דאס איז באמת א כח פון נבואה, דער איד גיט איבער זיין אמת וואס ער האט אנדערע. און באמת ווען איר'ט מיר פרעגן וואס איז די גרויסקייט פון דער גאנצער כנסת ישראל, איך זאל זאגן וואס איז די גרויסקייט פון דער גאנצער אידישער געשיכטע, וואס וואס איז דער גרעסטער וואונדער כנסת ישראל? דער גרעסטער וואונדער איז סיפור יציאת מצרים, ניט נאר פסח ביינאכט, וואס א איד איין דור האט געמאכט דעם אנדער דור פאר זיין בוך, פאר זיין ספר, און פארשריבן אויף אייביג, און עס איז געגאנגען אזוי פון דור צו דור, און מיר זענען ניט אוועק ווייט. אינטערעסאנט איז ווי די ווי די הגדה דערציילט מעשה ברבי אליעזר ורבי עקיבא ורבי עקיבא ורבי אליעזר ורבי טרפון ורבי אלעזר בן עזריה שהיו מסובין בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה וועלכע נאכט? וועלכע נאכט? איר מיינט נאר די נאכט פון סדר? אה, נאר איך לערן אנדערש. איך לערן אנדערש. און דא ליגט א קנאפע גדלות אז רבי עקיבא מיט רבי אלעזר בן עזריה מיט רבי טרפונ'ען זענען געזעסן ביז פסח פארטאג און געזאגט די הגדה, געזאגט מדרשים, געזאגט שיר השירים. כ'האב געזען אזעלכע אידן אסאך און גארנישט אויפגעטון. נאר עס איז געווען א גרויסע נאכט. עס איז געווען א גרויסע נאכט און א פינסטערע נאכט און א לאנגע נאכט. פון גלות, פון גזירות, פון רדיפות, פון עלילת הדם און פון חורבן, און די נאכט האט זיך געצויגן אין ארץ ישראל און בבל און שפאניען און פראנקרייך און דייטשלאנד און פוילן, און ביים לאנגן סדר טיש זענען געזעסן די חכמים רבי עקיבא מיט רבי אלעזר מיט רבי אלעזר בן עזריה מיט רב סעדיה גאון מיט רב האי גאון מיטן רמב"ם מיטן רבינו תם מיט רש"י מיטן רמ"א מיטן בעל שם טוב מיטן ווילנער גאון מיט רבי חיים בריסקער און ארום האט געשטורעמט און ס'האט און ס'האט גערעגנט מיט בלוט און מיט רשעות און מיט אכזריות אבער די גדולי האומה האבן געוואוסט איין זאך וואס זייער אויפגאבע איז. צו ווערן סופרים, פארשרייבן, ניט אין ביכער, אין ביכער היינט אין אמעריקא גראפאמאניע געווארן אין ביכער, מען שרייבט, פארשרייבן ביי מענטשן, על קירות הלב, אויפן הארצן, אין דער נשמה, נעמען א לעבעדיגן מענטשן און מאכן אים פאר א ספר, דאס איז דער כח פון תורה שבעל פה, ניט פאר א איגרת, פאר א בריוו, פאר א ספר, זאלסט קיינמאל ניט קענען פארגעסן. ווייל די חכמים האבן געפילט דעם דבר השם וואס זיי האבן געוואוסט מ'האט געפילט אלס משא, זיי האבן עס געמוזט איבערגעבן. און די גאנצע נאכט האבן זיי געהאלטן אין לערנען אנדערע תורה, אין רעאליזירן די אידעע פון סיפור, אט די זעלבע אידעע ווי דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט, פון איבערגעבן די גרויסע וויזיע פון גאולה, מסירת נפש און אמונה און נצח ישראל. און זיי האבן פארוואנדלט דעם אלטן סיפור יציאת מצרים אין א לעבעדיגע רעאליטעט. זיי האבן פון סיפור א ספר געמאכט, און אין ספר אריינגעבלאזן א נשמה פון בעטער, די נשמה פון דרך כוכב מיעקב, און אזוי זענען מיר דערגאנגען ביז היינטיגן פסח, ווען אי די רבי אלעזר ורבי עקיבא ורבי יהושע היו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, וואלטן מיר שוין היינט קיין געלעגנהייט היינט ניט געהאט צו זיצן ביים סדר טיש און רעדן וועגן מכירת חמץ און די סדר נאכט. דאס איז דאך א כח פון זיי וואס זיי האבן איינגעפלאנצט, געשריבן, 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 דער ספרא רבא דישראל, און ווי לאנג פלעגן זיי שרייבן? ווי לאנג פלעגן זיי שרייבן? ווי לאנג פלעגן חכמים אמאל שרייבן? ווי לאנג דארף מען לערנען יעדן תורה? ווען איז א איד מקיים זיין חובה פון לערנען תורה, פון פארשפרייטן דעם אמת, פון איבערגעבן, פון באשאפן א וועלט פונקט ווי דער רבונו של עולם? דורך ספר, סיפור און ספר. אידישקייט באשטייט אויף ספר, סיפור און ספר. און ווען מען זאגט אז אידן זענען עם הספר מיינט עס ניט עם הספר פון דעם בוך, פון דעם טרוקענעם בוך, פון מענטשן וואס זענען ביכער, פון די מענטשן וואס זענען ספר תורות. ווי לאנג? ווי לאנג? ווי לאנג ביז וואנען די ארבעט, די אויפגאבע, די משא, די לאסט, דער אמת, פלעגט איבערגענומען ווערן פון א צווייטן דור. ביז וואנען זיי פלעגן זען אז זיי האבן שוין מעמיד געווען א צווייטן דור פון סופרים, און דער צווייטער דור איז בערייט צו זעצן זיך ביי דער זעלבער סדר טיש פון דער אידישער געשיכטע, פון דער אידישער נאכט, און נאכדעם ווייטער מספר זיין ביציאת מצרים כל אותו הלילה די צווייטע נאכט, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו, איצטער נעמען מיר איבער, מיר נעמען איבער. מיר וועלן ווייטער אנדערציילן סיפור יציאת מצרים. אט דאס איז באמת סיפור יציאת מצרים אין א גרויסער פאנאראמע, אפזאגן די הגדה פסח ביינאכט ביים טיש, אפילו ווען אלע פיר בנים זיצן דערביי, שפילט גאר קיין ראלע ניט. דער קונץ פון סיפור יציאת מצרים איז צו שרייבן א גאנצן יאר און א גאנצן לעבן, ביז וואנענט א צווייטער דור נעמט איבער.